Rebound. Nice. Ang ina nyo, gusto nyo na yung match winner. Maxi. Maxi. Pasok mo naman. Bang! Nice putback, Drummond. Okay, depensa, pare. Lamang na. Woo! Comeback yata to, pare. Comeback match winner yan, par. Lamelo. Uy. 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 Hayop ka, Lamelo, ball. Binawi ka agad yung lamang. Bilis, ha. Skarte mo, Maxi. Maxi. Madadapa pa. Tangina kasi. Nice one. Ula! Down. Nako. Nako. Lamelo. Patay. Libreng-libre. Pwede pa. Buti di tinira. Turnover. Ay puta, symbol. Pensa tayo, pare. Tagos nyo yung match winner, please. Pang-almusal yan, oh. Linggong-linggo pa naman. Lamelo ball. Hindi niya na ipapasa yan, eh. Hindi niya na ipapasa yan, eh. Ganyang galawan. Patay. Oh, no! Aray ko, foul pa. Free throw, dalawa. Delikado nga ni. Ay, nako. Lamelo ball, sing. Lamelo ball, sablay mo naman yung isa. Sablay mo, pare. Nice! Rebound, nice! Basket lang, basket, par. Maxi, ikaw na bahala. Maxi. It's Maxi time! It's Maxi time! All! One stop na lang, oh. One stop! Oh, oh, si AI. Patay. Sablay mo. Rebound. Na. Ano ka? Tangina mo, Iverson. Ayup to si Iverson, oh. Ayun na, si Lamelo. Matik ka, hindi niya, yan ang hindi niya ipapasa talaga yan. Oh! Bulturok ka, Lamelo. Okay, dagger na siguro to, pre. Maxi, may tiwala ako sa'yo. Pagkakatiwala ko yung kinsimbolig ko sa'yo, wag mo na ipasa yan. Kay Lamelo, wala akong tiwala dyan, eh. Sa'yo meron. Maxi, sa'yo na yan, ha. Pasok mo. Bang! Ayup ka! Grimes! Animal ka! Kawawa naman si ate, malungkot. Okay lang yan, bata. Load ka na lang next game ulit. Bulturok si Lamelo, eh. You know, catch and shoot, oh. Boom! Si Embiid, tuwang-tuwa, oh. Animal ka. Malapit ka nang tanggalin dyan. Kaya umayos-ayos ka. Okay, depensa na lang tayo. One stop, pre. Automatic na tres yan, syempre. Tatlo lamang natin, eh. Matic na tres yan. Expect nyo na yan. Iverson? Naku, nakatira sa Iverson. Short! Nice one! Bigay na! Nice! Wala na. Pre-throw na lang to. Tangina mo naman, Drummond. Ipasok mo na isang pre-throw. Hayop ka. Isa lang. Para wala ng OT. Isang pre-throw lang, Drummond. Isa lang. Nice! Okay na. Patirahin nyo na. Lamelo ball. Nagmamadali. Naku, nakatira pa sila. Rebound! Ay, gago, pumasok yun. Oh, inbound na lang yan, ha. Matik pa foul na yan, eh. Maxi. Paulin mo si Maxi. Paulin mo. GG. Pasok mo na pangalawa, Maxi. Para game over na talaga. Dagger cash out. Maxi. Boom. Almusal secured. Linggo pa naman, pare. Thank you, Sixers. Kaya sila nanalo. Hindi na kasi naglaro si Embiid ulit, eh. Animal ka, Embiid. Nice ka. Ang galing ng rookie niyo. Papalitan ka niyan. Nayop ka. Kahit MVP ka pa. Thank you, Maxi!